Rreḥba isefra d iḥedren, akken yeqqar Muḥend Uyeḥya. Ad tt-id-nebdu s wawal neɣ s uḥric amenzu, aẓenẓu. Sin akin, merḥba s win i d-tewwiḍ. Ad neffeɣ wannar-agi deg tserwat, ad tt-nessegri, ini-d ad d-iniɣ. Inebgawen n nnuba, sslam-asen akk ass-agi, xas ad ilin ibugamen, ad tili ahat yiwet tabugamt yakk d uneggaru-nni i d-nebder. Meɛna, ɣef zelmeḍ, yella yiwen d aɛejgur, akken ad d-yeqqar tamedyazt n teqbaylit, Mass Ḥaǧimi Muḥemmed si Cender, yenna-yak ini-d i Leɛzib n At Zɛamu. Mačči Nasiriya. Caya, wayes. Merḥba yes-k a Mass Ḥaǧimi. Tanemmirt-ik a Mass Nurdin Sliman, u tanemmirt daɣen, mi s leɛraḍ-agi i d-tɛerḍeḍ, imi kečč d win iḥemmlen idles-nneɣ amaziɣ, ncekkeṛ-k aṭas, aṭas, aṭas. Wa dinna daɣen azul fell-awen, wa azul fell-akent. S kra n wid i ɣ-d-isellen akka lawan-a, yal yiwen s yisem-is, yal yiwet s yisem-is, nekkni aql-aɣ yid-wen, kunwi ilit yid-neɣ, kra sɣur-wen, kra sɣur-neɣ, s wakka ad nesɛeddi taswiɛt yelhan, tanemmirt-nwen. Yiwen n ṛṛadyu ameqqran. Annonce des annonces. Iqubel-iyi-d Udballen, wagi tikkelt tamenzut ara iɛeddi di Rreḥba isefra. Ur ḥṣiɣ ara di ṛṛadyu amek, wagi Mass Bay Mulud, yusa-yaɣ-d di Tqerwant, ar tama n Bu Umraw, akka i yebɣa ad d-iniɣ Mass Ḥaǧimi di Leɛzib n At Zɛamu, merḥba yes-k a gma. Merḥba yes-k lxir, ad wen-iniɣ ṣṣbaḥ lxir fell-awen. Aql-i ferḥeɣ aṭas, aṭas s nnuba-agi. U ttmenniɣ d tadwilt ara iɛejben akk imdanen. D aya i zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt. Izenza Murad. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Amek sɛa-k? Ɣef yeffus, Mass Saɛid Ayt Saduq, di Temlilin deg Iflisen. Merḥba yes-k ula d keččini. D tikkelt tamenzut di Rreḥba isefra. Ad k-iɛuzz Rebbi, a Nurdin, nekkini ferḥeɣ yes-wen imi ɣ-d-tessawlem neɣ ad-tɛerḍem. Ad ig Rebbi wid ara ɣ-d-isellen ad ferḥen am akka nferḥ nekkni yes-wen. Nnuba selleɣ-as deg wayagi iɛeddan d nnuba ɣ-iɛeǧben, d nnuba yelhan mliḥ. Si Nurdin ssneɣ-k i zik, mačči armi d ass-agi. Tura nekkini ttmenniɣ belli ad nili nefsus ɣef lɣaci ara ɣ-d-isellen. Ad cekkreɣ wid d-iheggan i wayen ur d-nban, ceɛlen-d tafat ad nwali. Tanemmirt. Tanemmirt a Mass Ayt Saduq. Allez, qbel kan a Murad, aḥric amenzu neɣ iḥder amenzu, aẓenẓu. Ass-agi ad nerzu ar yiwen umedyaz nettɛuzzu aṭas, nḥemmel aṭas. Meqqer aṭas lqedr-is, xas ma mecṭuḥ di leɛmer. Meqqer aṭas ccan-is, ṭṭbib-nneɣ amecṭuḥ, Muḥend Arezqi Buɛlam. Newwet, njebd-d yiwen usefru deg umud isefra-ines amenzu, umi isemma Iceqfan, asefru-agi, Taẓallit. Taẓallit-iw d tilellit. Talsa i as-giɣ isem. Ttẓallaɣ-tt s teqbaylit, xas winnat ad iḥeṛṛem. Ur tt-qqineɣ s tlalit, yessawal neɣ yessusem, s tussna neɣ s ccna, d tiderwect n isekkilen, s tegna, s tmenna, d iḥulfan imellalen. Ttgallaɣ nekk s iḥulfan, s usnemmer di tyemmat. Ttgallaɣ s wul n llufan, win akken ur tezdiɣ tecmat, ttanzeɣ ala izerfan d ucrured n tegmat. S uqadum ur nɣum n tmeṭṭut war iciddan. Ma tuẓum ɣef weksum, ɣunzaɣ tufeẓẓa n wemdan. Lḥiǧ s ufus yefsan, s wulawen ibeṭṭun rrbeḥ. Ittenḍen ɣef yimeɣban i ugujil ad yecmumeḥ, d wi iremgen ɣef iciddan n tmeṭṭut ad as-iserreḥ, d amur i umeɛdur, Amezgun ad as-yefsus, d lehdur i uqrur ɣef allaɣ yezwin ammus. Lsiɣ talaba n tayri i tilin ad tezzizdeg. S tsudent war adari, yal afrux ad d-yezmumeg, Lsiɣ talaba n tayri i tilin ad tezzizdeg. S tsudent war adari, yal afrux ad yezmumeg, ad tezriɣ s tɣuri-m. Gar yifer ad tesrifeg i yitran, gar yifran s yinzizen n tselbi, deg izilan gar waklan ad d-ssuɣeɣ amzun d nnbi. Ttẓallaɣ war lqebla, alamma lefjer yecreq. Deg idlisen at lɣella s tira ur ǧǧin nneq, si gar tussna d tsekla, alamma d jeddi.